Mamayta rikuranki? ¿Mamá dónde está? Ay, digo, mi mamá así está. Ah, ¿tu mamá? Ajá. Estaba yendo a pastear ovejas. ¿Oveja? Sí. Ya llegamos, ya. Ya está mi mamá. Estará mi mamá. Ya kachkan mamá imaynara Jacinto. Ah, mana, mamaykiqa ovejata naqa tutamanta qacharan wicha urqukunaman. Maypichakamus kunanqa. Ima, digo, ¿qué cosa? ¿Qué dices? Naqa tutamanta mamayki qacharan ovejakunata maykunapicha michimushan riki urqu puntakunapi. No te entiendo, habla bien castellano, yo no hablar quechua. Ama turakamunki Mana chiya. yachanichu. Digo, ah, yo no hablo. Háblame castellano. Imanantaq kay locatari? Manachu yachanki runa simita rimayta imanantaqri? No, no sé. Malatiwan p'anaman umapi. Yo no sé hablar. ¿Qué te pasa? Ahí está mi perrito. Marroncito, mi perrito. Ay, qué Ese es el perro ch'akisara pe. Chaya sutin. Ch'akisara. Ari ch'akisara ya chay alguna. Sí. Seco, oye, en castellano. Camina. Háblate en castellano. Kunantaq qunqaramusqanki castellano rimayta, eh? Ay, no te rías. Antes purranchis iskaychanchis chayri. ¿Cuándo? Amorcha tukuy sunquycha. Oye, Kunantaq. Oye, ¿qué te pasa? Yo jamás estaría contigo porque yo soy internacional. Ah, internacional ¿Sabes por chukanki. qué? Porque ahora yo ya no como cancha, no como papa, no como queso. Yo como hamburguesa y Kentucky. Chaya chayna kashanki qhari pelota hinaraq vas a reventar ¿Qué ahorita te ya. pasa? Esa es moda. Lo que pasa es que ustedes paisanos no saben medirse. Si no fuera por mi mami, yo no volvería jamás a ese lugar. ¡Qué asco! Ni siquiera hay taxi, ni siquiera hay agua, ni gaseosa. Kunanqa ninkicha chayta riki. Antes tari ima niwarankitaq munakusayki Jacinto. Nuqaqa manan hayk'apas qunqasayki niwarankitaq. Kunanri nuqarayku ma May kutimusanki. ya upa. Imanirqayki ñuqa? Ay, digo, ¿cuándo te he dicho yo? Ancha qatina pampapi yuyarsankichu manachu? Chay wayq'uraypi much'asqayta qunqasankichu? Ajá, mana qunqankichu. Yo ya, tata, yo digo, ay, digo, mentiroso eres. Mentiroso. Me apuré, me apuré. Ah, cacha. Ah, mi pie. Ah. Chaqueta, chaqueta. Ah, nuqa imanasaqtari chakipi sarruyman renegaypi oh. Amam chayrawankichu, uy, amam chayrawankichu, upa. Ay, digo. Apure, apure, purime. Chaynaya Digo. kaypiqa. Pitukaman tukuruspa hamurus kunanqa. Ay, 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 ima nanasunkira. Ay, ay, purime. Chistosota renegay. Mami, mami, ay, Sí, mami, está aquí. Ana ha llegado. Ya te dije. Oye, mana, Ana te sote, ah, digo, mi nombre es Ani y punto, ¿ya? Ani punto. Ani y Ahí punto. falta su coma. Ubícate. Entra adentro y coma su mote. No me digas ese nombre. Mamá, ay, digo, mami. Mami. Hola. Oje Saracha. Oye, sh, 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 sh. Oye, Sara, Ay, es, digo, aquí Sara es. Mi perrita. Sh, sh. Mi vaca también, ahí está. Toda mi vaca. Wallpaykuna, wallpaykunapas. Ah, digo, mi gallina. Mi gallina, no digo nada. Ya, wakcha pituca, ¿vas a entrar o no? Ah, por ahí como. Mamá, digo, ay, Ay, mami. charalagua, trigolagua también lo que hemos cocinado. Ay, qué lindo mi casa. Pero está feo. No sé por qué no mejora mi Mira, mamá. hasta. Mami. Ma. Mamita, soy Ani. Tu hija, mami. Ay, mami. Ay, como ya. Ay, mamá. Au, tengo frío. Pitaqri caramba, kay horasta hamunri. Ay, qari qampis yaw. Wallpacha. Mamay. Pitaqri chayaramun kay Qué horasta. chiri, digo, ay, qué frío. Caramba. Pitaqri chayaramun. Waturakamusaq chay. Mami. Pitaqri kankiri señoracha. Mamita, mamay, digo, mamita, soy tu hija, Ani. Ani, mami. Akaw kay locachu imachu khaynata hamunkiri. Mana p'achayuqri imachu kankiri. Soy Ana, mami, Ana, tu hija. ¿No me conoces? Yaw, tawa killataq ripuranki Lima llaqtaman chaymantachu khaynata kutiramusay kunan. Mami. Imanantaq kay warmitari. Mami. Caramba, iman chay. Mami. Iman chay. Ha? Iman chay. Mamá, esa es moda. Moda, moda, caramba, vaya, caramba, vaya, cambia. Cambia, cambia, wichay pipure maymi yaw. Mamá. Iman chay. Mamá, mamá, hawaychu, mamá, ya mamá, hawaychu. Mamá. Ay, mamay, imananpitaq khaynatari chayamunkiri. Mami. Manachu p'achayki kan imataq kayri. Mamá, mamay, pachayqa. Kayqa moda, mamay, moda. Kachkan Limapi, mamay. Ama maqawaychu, digo, no me pegues, mamá. Ya paray, paray, wakallatapas qatimuy, apurayta puriy, cambiakamuy. Mamay. Apurayta nisaykin. Pachaykita apamunayki. Digo, traje tu ropa, mami. Ya, p'achaqa askhañan kashan, pay cambiakamuy, apurayta. Ima? Cambiakamuy. Digo, ñuqa mana Kay yachakuychu. bamba nuqata rinkichu cambiakuq manachu khaynata. Mamita. Yaw, apurayta. Kay bamba. Mamá, mamay, manañam chaynañachu kasaq, ya voy a Ya. vestirme bien, voy, digo, Apurayta, apurayta, cambiakamuy waway. Mamay, chaki, digo, me duele mi pie, digo. Caramba, imanantaq kaytari? Hawan ukhunta rimasanki apurayta. Mamay, chiriwachkanmi, digo, ay, tengo sed, tengo frío. Mamay, zapato quiero contigo, se ha roto mi zapato. Mamay. Imanantari, caramba. Mamay, wichiykuni, way, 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 way. Zapalutapas khaynata plantarparinkiri. Ch'akisasunkichu. Tengo, yakunayawachkan, mamay, digo, tengo sed. Way, sí. Askhatachu, chikachallatachu. Uqay, uqay. ¿Qué es? Ajan chayqa. ¿Qué es Esas esto? kanpas. Mami, imataq kay atataw? Adiós. Ajan. Qué asco, ¿qué es esto? Asnakusqanmi, adiós. Chicha. Apesta. Uqay, chayqa ajachan. Imataq kayqa atataw? Digo, ay, ¿qué es esto? ¿Qué asco? Ajan chayqa, uqaya. Es chichita de nuestros antepasados, los incas. Asnakusqa, adiós. Asna, Apesta, caramba. apesta. Uqankichu kay rukututachu Mana, mana, winarasaykikim. mana, digo, no, no, no. No, mana. Ya, apuray uqay. No, no, mana. Cambiakam imataq chayri. Ya me voy a tomar. Ya, apuray, apuray. Purinaymi nuqapas wakaykunallatapas watamunaymi. ¡Ah! Atataw, ay, digo, qué asco. Mami, Caramba, mamá. imanantari, Mami, caramba. mamá. Ya. Ya, apuray uqay chayta. Ya, mamá, tomasaqmi, tomasaqmi. Ya, tomay apurayta. Ya, mamá, ya, mamá. Ama, Chhaynata purinayki. Way, ya, mamá. Pachakamasaq allinta, digo. Ñachu, ña, ya, apuray, apuray, purinaymi. Voy a ponerme bien, mamá. Imananta kay umanta khayna color. Taway zapatuyta, mamá. Zapato, zapato. Uqutawan churakamuy. Apuray, tomay. Ya, mamá, ya, mamá, güey, digo, no me pegues. Ya. Ñachu. Wakallatapas watamunaymi yaw. ¿Qué es esto? ¿Qué Akiwanmi, asco? akiwan. Ya, mamá. Ya. Ya. ¿Estás rico? Mana. ¿Estás rico o no? Ari, mamá, mamá. Así preparo yo. Anchaynatapuni ruwan. Mamá, mamá, mamita. Baño, ispakuy, ispakunayawachkan. Digo, ay. Ñuqata aparusayki, puriy apurayta hawaman. Awaman. Baño kashan hawapi. Quiero ispakur. Caramba, ima chayna. Tawa killa ripun Lima llaqtaman chaymanta kutiramun. Tataw, qué asco nispa. Chhaynapuni kay warmakunaqa supaynintaraq aparachiman ñuqaqa. Sapallay kaqtin burlakuwanqa imaynataq. Ay, allinmi kashasqa machariymanpas wakallatapas risaq watayramusaq. Ay, qhari yaw chiwchi. Purinaymi. Wakaykunatapas watamunaymi. Kaytapas kayman saqiw. Arreglanqaña chayqa. No, dice.